Pláss hérna fyrir Örvar Loga. Örvar Logi kemur í fyrsta en við lesum Atla Sigurjónssyni. Atli fær síðan boltan aftur frá Theodór Elmari. Kemur síðan með utanfótasendingu hérna í áttina Kristjáni Flóka. En Mennu, hvað í gangi? Ægir Jarl setur hann í hægt markið. Hvað að gera hér? KR kann á forustíðin. Ægir Jarl Jónasson. Út með pakka í Árnastæ sem að klikkar að eru reiðir stjörnumenn. Að fá ekkert á þetta allir. Þetta rosalega sérstakt atvik og ég get ekki betri að sjá þetta aftur af því að Árni Snær virtist vera með boltan og svo allt í hennu dettur hann laus út og auður fyrir framan Ægir Jarl sem að klára sitt mjög vel en það engin reiðari heldur en einmitt Árni Snær hann og honum finnst eitthvað á sig halla þetta Missir hann ekki bara boltan? Eða hvað? Þeir eru heldur betur að leika sér að eldinum Það bara rétt orðahöður ekki, þeir bara sleppa þeir eru að bjóða hefn Ég send ekki rétt fyrir aðna, nei Emil, send ekki fyrir Hörru Örvar, hæ, aðna, meti Örvar, ekkert og hjálpa Skjálta næst í bók á því bank inn í megin En þeir skorað síðan inn í megin Þetta svona í andan leiksinsrikki, þetta búið að vera enda á mitt Ég rétt þeirra stjarnar, okkur finnst stjarnar að vera að sleppa með að fá þessi mark Þá fara þeir upp og jafna leikinn Það segir eiginlega. Það segir söguna. Hvað það styrist í hálfleiknum? Ólur Holtbjörn Aron Kristoffer kemur á fjær. Og Ægir Jarl! Hansen Óskar er að skalla þennan í markið. Kemur vestur bæingum í borustu. Og Atli Viðar, þetta er sanngjarnt. Þetta er sannlega verðskuldað. Kári búið að vera miklu betra hérna í seinna leik. Frábærlega útvar Holtbjörna. Yfir að fjærstöng skalla tilbaka og Axel Óskar er það stærstur, sterkastur og ákafastu við að skapa henni í netin. Axel Óskar Andrésson komin á blað með káringum. Og Vesturbæingar taka fórustuna hér á ný. Brettinu gegn Guðmundi Kristjánssyni. Guðmundur setur hann til hliðar hér á Óla Val. Óli Valur. Missir hann nú langt frá sér. Kristján Flóki vinnur þennan. Benóni Breki, Benóni Breki! Finnur Breki myndi kynna sér til leiks með marki. Vel getur Kristjáni Flóka hvernig að þræðir hann í gegn og hvernig að klára færi sitt Finnur Breki algjörlega meiri handar. Mér hefur fundið.